Sia Do Khup cih dan a sun sungah i nute lam, zante i zite lam. Kile ziazia. Unau laiku zong i cih gamgam hang zong zi i neih matek bek lemin zi nei khin leng lem nawn lo. Ei i unau hi hangah i zite unau lo ai ve. Zi ki-unau zong ni cih lam khol lo ai ve. Zi zong ding kizawn hethat cih lam lo mah i upmawhna teka a kipai hi na. Zi ka neih khit uh ciah upan nei ka u mungin zong nei menta pan nei leuleu in a. Zi neih mah bel tua lai kizawng in zan puan zong kinei lo ciah pial khanga kilum khawm hi lel in a. Zi neih khitte lupkhop ngeingai lem lo vaisa lua. Khan khat teka thoh lo zi thanah khat teka a kilum hi na. A khan, B khan, H khan. Zan ciangah ka zite tek un tenta nong pia. Vuai bawt kisam lo. I zite bang bel numeite zong hai lo ai ve. Nang na om lohte bel kei gen thei kisam ai ing hong ci sen ai ve ua. I om loh laitak a cia zong vai kihawm thei lo mah ve. Hel bang ci ua ia. Bia nang thei khang. Na nu mahmah humpi sang zong hi zah in gilo kenteh. Na nu mahmah nong cih phet ua ko tha ngah nawn lo. Nong tel lo ha kong it luat man hun maw ko tha ngah lo ka pau loh man bangah lungsim sungah bang cih mawk dia. Hih nu kicinsan mai dia bai. Ka pau lo hang i lungsim a tuam mawk ai. Thei leute na dah ding dan uh. Na nu mahmah tua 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 cih cianga hong gengen uh teh numei in zawhlah nei lo ciah i lungsim ah hong om pian ai ve. It mahmah i lak hi sam a hong simmawhsak sam cih mawk pen. Cih i lungsim khat ah i zite lamah hoi pian e amah zan sung aih ciah maw. Khuangvak khuangvak teh i zite lo kuan i nu tawh om. Kei ko bang nah nuai pana tung kik kaih ciang ua. Thawn aw, Thawnpi aw, nah nuai pan kong ciahpih to va nang a si ding lian puan ah ken hong tawi ken hong en kiaukiau zelin kei kapkap inah ci ke. I nu ei hanga kapkap cih tei i nu lamah i lungsim hong om. Zi zong leng kimu lel ding pa mai sam hiat leng lem lel ding. Nu kimu lo nu sai cih bang om ngei lo. Cin sun sungah i Sia Do Khup cih dana sun sungah i nute lam, zante i zite lam. Kile ziazia.